Lord, make me a rainbow, I'll shine down on my mother. She'll know I'm safe with you when she stands under my colors. Oh, and life ain't always what you think it ought to be. No, ain't even gray, but she buries her baby. The sharpened knife of a short life. Well, I've had just enough time, and I'll be wearing white when I come into your kingdom. I'm as green as the ring on my little cold finger. I've never known the loving of a man, but it sure felt nice when he was holding my hand. There's a boy here in town, says he'll love me forever. Who would have thought forever could be severed by the sharpened knife of a short life? Well, I've had just enough time. So put on your best, boys, and I'll wear my pearls. What I never did is done. Penny for my thoughts, oh no, I'll sell them for $1. There was so much more after I'm a goner. Maybe then you'll hear the words I've been singing. Funny when you're dead, how people start listening. If I die young, bury me in satin, lay me down on a bed of roses, sink me in a river at dawn, send me away with the words of a love song. Oh, the ballad of a dove. Go in peace and love, gather up your tears, keep them in your pocket, save them for a time when you're really gonna need them all. The sharpened knife of a short life. Well, I've had just enough time. So put on your best, boys, and I'll wear my pearls. Some people search forever for that one special kiss. I can't believe it happened. Meine Güte, Pascal, was ist das für ein Song gewesen? Ja, einer, der mir sehr viel bedeutet. Country-Musik und vor allem gerade der kann sehr viel Gefühl reinbringen. Und darum, jetzt vor so vielen Leuten war es noch gerade mal ein bisschen anders gewesen. Es war gerade ein bisschen schwierig gewesen. Ist wie dein Song gewesen? Ja. Genau, es hat sich wirklich so angefühlt, als wäre es deiner. Ist es aber nicht, gell? Nein. Ist ein Country-Song. Also bitte, Herr Gress. Ich finde, bei den größten Schweizer Talenten haben wir viele Qualität. Und für mich gehören sie auch zu dieser Qualität. Mir hat der Song sehr gut gefallen. Danke. Sven? Also, ich stelle mir vor, wenn ich jetzt 6 wäre, im Kindergarten auf dem Stühle würde sitzen und meine Kindergärtnerin würde strahlen wie du, würde die Gitarre vornehmen. Das Wichtigste für mich im Kinski war das 9. Säckchen. Hä? Und wenn du die Gitarre würdest vornehmen und das Lied würdest spielen, ich würde das 9 für das. Ich denke, du hast wirklich deine eigene Stil gefunden. Du bist authentisch für mich auf dieser Bühne. Du bist glaubwürdig, du bist sympathisch. Du bist wirklich ein positives Vorbild für viele junge Frauen. Und darum ein großes Kompliment. Chapeau. Danke vielmals. Fassen wir zusammen? Ja oder nein? Sven? Ein Ja. Herr Gress? Ja. Christa? Ja. 4-mal Ja und ein Riesenapplaus!